Liðið var án síns markaðasta leikmanns í dag, en Elín Metta Jensen var á bekknum. Hún hefur verið að glíma við meiðsli. Valsstúlkur tók ekki mikla áhættu í leiksinum í dag. Hoffenheim var sterkara liði og vann sanngjart 1-0. Nicole Billa skoraði eina mark leiksins á 57. mínútu eftir að boltinn féll fyrir hana í teignum.